Nyob zoo nawb cov phooj ywg, hnub no rov qab tuaj luaj deb dua lawm, sab kawg lawm. Tab tom nce no lawm puag saum roob ces mus sab tod ces luaj sab tod lawm. No lawv cov teb zaub lawm. Tuaj txog lawv cov teb zaub ces saib lawv cov teb no na. Yuav nce no saum roob lawm. Ib ntsis ces nce saum roob lawm. Ub, sab kawg. Nce no saum sab kawg. Nce rau saum ces mus rau sab tod ces peb luaj teb sab tod na. Lub neej liaj teb los mas laj tshaj lawm. Kho siab kawg lawm saib tias no. No lawm, teb no lawm. Ces teb mus pem no tab sis lawv muab luam dhau nrad heev na. Lawv muab txav pem ntej no. Kho siab kawg li. Kho siab tshaj. Kuv niam thiab kuv txiv thiab poj niam thiab ob tug kwv peb tuaj. Lawv li lawv luaj tas li. Poj niam kov xov tooj xwb. Tuaj txog teb kov xov tooj. Tsis tau hov txuas ces tsis tau mus teb. Kuv txiv tab tom hov txuas lawm. Kuv txiv hov txuas tag mam mus lawm. Lawv li twb daj daj, tsis tau luaj. Lawv li daj daj. Ho laij txuas ces pais lawm. Tab tom ho txuas lawm, pais thiab. Noj su lawm cov phooj ywg, luaj teb hnub no noj su lawm. Maj luaj teb dhau, tsis khoom thaij luaj teb rau peb saib lawm. Tam sim no noj su, luaj ib hnub tag no na, tag lawm no xwb. Tau chob li chob xwb. Koj txuas los kuv txiv rauv taws hlawv koj txuas, koj txuas los. Tsis muaj dab tsi noj li, lam noj tej nyuag no, zaub qaub xwb, tab sis lam noj xwb. Luaj tag no rau pem tus ntoo loj loj pem na, luaj ib hnub tas no, sab tas tas. Tseem tshuav no rau tid lawm tsis tau luaj li. Tab tom yuav noj su, noj su tag ces mam pais luaj lawm. Neeg liaj teb mas laj kawg, kawg yus txom nyem lam ua xwb. Yuav noj su lawm.